Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sevia Kurnia Fitri, biasa dipanggil Sevia. Saya mahasiswa D3 Keperawatan Politeknik Kesehatan Kemenkes Malang. Saya di sini akan memperagakan bagaimana cara memposisikan pasien semi-fowler atau setengah duduk, mengajari pasien untuk melatih nafas dalam, dan mengajari pasien untuk batu efektif. Sebelum itu, saya akan menjelaskan tujuan dari posisi semi-fowler, yaitu untuk pasien yang sesak nafas untuk meregangkan pernafasan pasien, dan untuk nafas dalam dan batu efektif membantu pasien untuk mengeluarkan sekret atau dahak. Silakan disimak videonya. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi, Suster. Ini dengan Ibu Mila Rohma ya? Iya, benar. Saya perawat Sevia Kurnia Fitri yang bertugas pada pagi hari ini. Bagaimana Ibu tadi malam bisa tidur apa tidak? Sepertinya tadi malam saya kurang bisa tidur, Sus. Oh, kenapa ya Bu? Saya mengalami sedikit sesak nafas. Oh, apakah sampai sekarang Ibu susah nafas? Masih. Baik Ibu, untuk melegakan pernafasan Ibu, setelah ini saya akan memposisikan Ibu ke semi-fowler atau setengah duduk ya Ibu. Sebelumnya izinkan saya cuci tangan terlebih dahulu ya Ibu. Iya, silakan, Suster. Baik Ibu, permisi. Setelah ini Ibu akan saya posisikan ke posisi semi-fowler atau setengah duduk. Sebelumnya Ibu duduk terlebih dahulu, bisa apa tidak? Nah, saya bantu Bu. Jadi posisi semi-fowler itu duduknya 45 derajat Ibu. Bentar ya. Ayo Ibu coba. Agak mundur sedikit. Bagaimana Ibu, nyaman? Nyaman, Suster. Oke, Ibu sekarang coba nafas perlahan-lahan. Apakah pernafasannya sudah lebih lega daripada yang tadi, Ibu? Sepertinya iya. Baik, Ibu. Setelah ini saya akan mengajarkan Ibu nafas dalam dan juga batu efektif supaya dahak atau sekret yang ada di dalam Ibu itu bisa keluar. Baik Ibu, saya siapkan peralatannya dulu ya. Iya, Suster. Baik Ibu, saya pasangkan dulu ya handuknya. Ini sih ya Ibu. Kemudian ini untuk membuang dahak atau sekret Ibu. Jadi nafas dalam itu 3 kali nafas, yang terakhir dikeluarkan itu berupa batu. Itu merupakan batu efektif ya Ibu. Saya contohkan terlebih dahulu ya. Jadi tarik nafasnya dari hidung dan dikeluarkannya dari mulut. Nanti yang terakhir, yang dikeluarkan terakhir itu berupa batu ya Ibu, supaya sekret Ibu atau dahak Ibu bisa keluar, sehingga Ibu tidak sesak nafas lagi. Saya ajarkan ya Ibu. Pertama, tarik keluar dari mulut, tarik keluar dari mulut, tarik berupa batu. Gitu ya Bu. Baik Ibu, sekarang Ibu silakan mencoba untuk nafas dalam dan batu efektif. Silakan Ibu, tarik nafas dalam, keluarkan dari mulut. Lagi, keluarkan. Tarik nafas dalam dan batukkan. Nah, bagus. Terima kasih ya Ibu untuk kerjasamanya. Saya bereskan peralatannya terlebih dahulu ya Ibu. Bagaimana Ibu? Apakah terasa enak setelah dahaknya keluar? Agak lega, Suster.
Baik Ibu, kita sudah melakukan tindakan untuk meregangkan pernafasan Ibu. Setelah ini saya akan membereskan alat saya dan cuci tangan. Kemudian saya kembali ke ruang perawat. Apabila Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa silakan memanggil saya. Terima kasih ya Ibu kerjasamanya dan semoga lekas sembuh. Sama-sama, suster. Baik Ibu, saya ke ruang perawat dulu ya. Selamat pagi. Selamat pagi, suster. Terima kasih sudah menyimak video dari saya. Mohon maaf apabila ada salah kata maupun tindakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.